Oho, ni'n fyw! Siwmai, ffrindiau, croeso i'r Gwers, Arweinwyr Adobe Express yma gyda fi, Meredudd Jones, ar gyfer y thema arbennig wrth gwrs o Ewro2024, y twrnament o bêl-drod rhyngwladol sy'n mynd mlaen yn Ewrop right nawr. A ma'n i fi ddechrau bant yn dweud, wrth gwrs bod ni'n siomedig bod Cymru ddim cweit wedi llwyddo i gyrraedd na eleni, a fi wedi bod yn gwylio gemer glad hwyl, yn meddwl, alle hwnna fod yn ni, ond na fe, pidwch a poeni, pidwch a becso. Chymod, ni wedi bod i'r dair twrnament cyn hon, a fi'n siŵr fyddwn ni yn troi lan i'r rai eraill yn y dyfodol. Mae'r dyfodol edrych yn ddisglair i bêl-drod yng Nghymru. Bach o cwis i chi, fi'n gwisgo un o grysau enwog Warebant Cymru, un o grysau ffwrdd enwog Cymru. O ba flwyddyn mae'r top yma'n dod? Rhowch yn yr sylwadau. So, Crys Adidas oedd e. Mae'n un o rai retro mwyaf enwog Cymru. So, rhowch yn y sylwadau. A gewn ni wobr arbennig i yr ysgol sydd yn cael yr ateb cyntaf mewn y sylwadau. O ba flwyddyn mae'r Crys Warebant Cymru yma i fi'n gwisgo heddi yn dod o e. Right, nawr te. Os nag chi'n gwybod, wel, gwedwch siwmai yn y sylwadau hefyd. Gwedwch helo yn y sylwadau hefyd. Rhowch yn bod ble chi'n ymuno gyda ni o bore yma. A i ni yn mynd i fod yn clatio bant. Nawr, mae angen y dudalen heriau arnoch chi. A chi'n chi gweld bod y dudalen heriau yn sgrwlio ar hyd gwaelod y sgrîn fan hyn. Felly, mwyn agor y dudalen heriau fyny, mi ddysgu bod, dylwch sound. Mae un wedi dod mewn fan hyn, 1980. Nage, chi'n agos, ond nage. Ond siwmai, diolch yn ddweud, helo blant, dosbarth cerwyn yn Ysgol Beca. Croeso enfawr i chi, a diolch yn fod y cyntaf i ddod mewn a dyfalu blwyddyn y Crys yma sydd â fi. A chyma beth, os nag i ni gael yr ateb cywir, ewn ni am yr agosaf. Right, mae eisiau dudalen heriau yno chi. Nawr, i fi mynd i fod yn dangos y gweithgareddau hyn ar y porwr, ar y cyfriadur, felly os ych chi'n defnyddio Chromebook, neu Mac, neu PC, neu rhywbeth fel yna fyddai'n neud hwnna gynta, ond wedyn fi mynd i fod yn mynd nôl ymlaen i'r iPad hefyd, achos mae'na ysgolion yn ymuno gyda ni sy'n defnyddio iPads. Felly, agorwch Express i fyny ar un tab, a wedyn ar tab arall ewch i'r dudalen heriau sy'n sgrolio ar y gwaelod fyna bit.ly/express Ewro2024. Express Ewro2024. Nawr te, mae eisiau ni fynd trwy y reolau. Chymod beth, tra bod y reolau lan, na hefyd roi'r cod QR lan. Nawr, os ych chi ar iPad, allwch chi fod yn sganio y cod QR yma i agor dudalen heriau. A os ych chi'n teipo fe, mae fyna'n fwy ar dop y sgrin i chi nawr hefyd. bit.ly/express Ewro2024. Ewro wedi sillafu'n Gymraeg gyda neu di gwpan, neu di bedol. Right, nawr te, dych chi'n cael y reolau Arweinwyr Adobe Express i fynd. Sori, fi'n defnyddio'r llygodau yn anghywir fan hyn nawr. Dyna ni, tria to Jones. Dyma fe, iawn. Reolau. Con hw fan hyn. Right, nawr. Reolau yw, y reol gyntaf, os nag chi wedi ymuno gyda ni o blaen ar un o'r rhain, yw oedwch os oes angen. Nawr, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi, o croeso i chi wasgu pause i oedi y fideo a wedyn dal y lan pan mae yn eich siwtio chi. Cofiwch bod fi yn mynd i fod yn paso nôl ymlaen o'r cyfrifiadur o'r porwr i'r iPad yn y weithgaredd gyntaf. Felly mae hwnna yn mynd i roi tymed bach o amser ychwanegol i chi i gael potsian tra bod fi'n neud yr un peth ar y ddwy ddyfais. Yr ail reol yw bod gwobrau ar gael i bawb. Wowzers, gwobrau i bawb. Iawn, ni'n mynd i droi'r cod QR na i ffwrdd i fi gael dod nôl. I weid siwmai. Helo siwmai. Right. Mae gwobrau ar gael i bawb. Unrhyw un ohonoch chi sydd yn cwblhau o leia un o'r gweithgareddau heddi. Dim rhaid bod chi'n neud y ddwy, just un o'r gweithgareddau. Wneith Adobe ddanfon gwobrau arbennig i'ch ysgol chi yn rhad ag am ddim. Nawr, yr unig ffordd ych chi'n mynd i gael rhain os mae chythrawon chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Felly, gofynnwch iddyn nhw nawr blant, ydy chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Achos bydd yr athrawon sydd wedi cofrestru yn derbyn e-bost prynawn yma
gyda ffurflen i ddweud faint o dosbarth sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau, a wedyn fyddwn ni'n danfon, bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim i'ch ysgol chi. Os nag i chi wedi cyfrestru athrawon, os chi'n sefyll am mynd, sa wedi cyfrestru, allwch chi gyfrestru reit nawr ar gyfer sesiwn heddi, a wedyn gewch chi'r e-bost praw yma. I wneud hynny, dyma ni, jyst ewch chi arweinwyr.express.cymru, athrawon yn unig ar hwn, please. A cyfrestrwch nawr ar gyfer y sesiwn sy'n mynd nawr, a wedyn gewch chi'r e-bost na wedyn i hawlio'r gwobrau am ddim. Yn olaf, mae da ni wobrau VIP ar gyfer Arweinwyr Adobe. Na'r Arweinwyr Adobe yw'r disgyblion hynny sy'n mynd â sgiliau sy'n chi wedi dysgu ar y sesiynau yma, a mynd falle i ddosbarth arall yn yr ysgol, a dangos i'r plant hynny sut i ddefnyddio Adobe Express i wneud pethau cwl. Neu, falle bod chi'n dangos i athrawon neu staff eraill yn eich ysgol chi, sydd ddim yn hyderus neu ddim yn siŵr fel i ddefnyddio Adobe Express. Mae hwnna'n eich greu chi yn Arweinwyr Adobe, a bydd eich athrawon chi'n gallu nodi ar yr un ffurflen sawl Arweinwyr Adobe sydd gyda nhw yn y dosbarth, a fyddwn ni'n danfon swag VIP i chi. Nawr te, pwy stan ni fan hyn? Bore dawr, ddosbarth dryslwyn, ysgol Angeredig, siwr i chi ffrindiau draw yn Angeredig fyna. A chi'n gwybod beth? Castell dryslwyn yw fy hoff gastell chi yng Nghymru. Fi wedi mynd i llwyth o gastell yng Nghymru, a mae rhywbeth am castell dryslwyn sydd jyst yn tynnu fi'n ôl drwy'r amser. Y ffaith bod e'n lan ar y bryn serth na, a bod e'n edrych dros yr afon Tawi, bod e'n mor agos o dan y castell. Castell dryslwyn yw i fi fy hoff gastell. Nawr, mae yna rai mwy cyflawn i gael, mae yna rai fwy o faint i gael, ond dryslwyn yw fy ffefryn ni. Mae rhywbeth am y lle yna yn special. Iawn, beth bynnag. Fi wedi mynd off ar un nawr yn siarad beth i castell, sori. Iawn de, rhaid, dewch ni gael glatio bant gyda'r weithgaredd gyntaf te. Gan ni gael y reolau yma i ffwrdd, dyna fe, a dewch ni gael fy sgrîn i yn ôl, dyma fe. Rhaid, nawr te, mis ni gael hwnna bant fanna, newch yn siŵr bod chi'n gyfrestru athrawon. Mae hwnna di mynd. Iawn, dewch ni gael mynd e. Rhaid, sgrolio lawr ar dudalen heriau, beth sydd â ni gyntaf heddi? Wel, her 1 yw, ni'n mynd i fod yn creu dyluniad mewn arddull swyddogol ar gyfer twrnament Ewro2024. A ni'n mynd i fod yn defnyddio sgiliau fel tynnu cefndir o ddelweddau, ychwanegu fflachiadau golau, ychwanegu tros heinau, overlays, a i ni hefyd yn mynd i fod yn arbrofi gyda cysgodion testyn, text shadows. Alright. Nawr dwi hefyd wedi rhoi 2 ddelwedd fan hyn allai fod yn ddefnyddiol i chi. Hwn yw y cwpan i hun, iawn. A wedyn mae yna lun fan hyn map o Ewrop gyda ser Ewrop yna. Dim rhaid ni ddefnyddio hwnna. Ond felly bydd y cwpan yn ddefnyddiol. Right. Dewch i mi gael mynd draw i Express te. A os ych chi ar yr iPad, fyddai gyda chi cyn bo hir, jyst agorwch app Adobe Express lan. A wedyn newch yn siŵr bod chi wedi agor y dudalen heriau yma naill ai ar Safari neu Chrome, beth bynnag i chi'n defnyddio i fynd ar y we ar eich iPad. Right, dwi'n mynd i neidio draw te i'r tab Adobe Express. A dyma fe. Na'r peth cyntaf i fi wneud ar y poro yw, dwi wastad yn dangos i chi sut i newid Express i fewn i'r Gymraeg. Nawr, i newid Express i fod yn Gymraeg, i fi'n clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, drws nesau'r gloch fach. Iawn? Clicio ar hwnna. A welwch chi wedyn settings yn y ddwislen. Dwi'n clicio ar settings a mae'n mynd i agor yr ffenest settings i fyny. A fan hyn, fe welwch chi language, a'r gwymplen fan hyn, mae'n dweud English, United States, a right ar dop y restr ble mae'n heiddi bod, mae Cymraeg. Felly dwi'n mynd i clicio ar Gymraeg fyna, a wedyn allai clicio i ffwrdd o'r ffenest gosodiadau yna, a mae Express yn ail-lwytho'n gyflym, a nawr ni'n defnyddio fe yn Gymraeg. Reit, nawr te. Ein ni'n mynd i fod yn creu graffig ar gyfer hwn, felly dwi'n mynd i clicio ar y deilsau fawr werdd sy'n dweud creu graffig. Iawn? Clicio ar y deilsau fawr werdd fyna sy'n dweud creu graffig. Nawr te, reit ar y dechrau ni'n mynd i ganolbwyntio ar ein cefndir. A mae cefndir yn dyluniad ni'n mynd i fod yn stadiwm pêl-drod. Felly,
I ddod o hyd i'r cefndir yna, ni'n mynd i chwilio yn y lluniau, yn y ffotos. Felly, draw ar ochr chwith, ar y bar offer ochr chwith, cliciwch ble mae'n dweud cyfryngau. Iawn. A wedyn ni'n mynd i chwilio fan hyn, le mae'n dweud chwilio ffotos. Ni'n deipio mewn fan hyn y gair Saesneg stadium. I gwpan stadium. Iawn, stadium. Ac dyma ni, mae dros 1000 o ganlyniadau gyda ni fan hyn. Nawr, ni'n chwilio nawr am un sy'n edrych fel stadiwm pêl-drod fawr yn Ewrop yn yr Almaen. Mae hwnna'n un gret, yr confetti na i gyd, dwi'n hoffi hwnna. Dwi'n siŵr am yr un yma. Mae rai dramatig fan hyn, dwi'n licio'r mwg yn y cefndir gyda rhai o'r rhain. Fi licio'r goleuadau coch ar hwn. Fi licio hwnna hefyd, yr goleuadau gwyn yna. Iawn, felly porwch drwy'r lluniau yma nawr a cymrwch eich amser i ddewis. Pidwch yr rithro, achos fi'n mynd i fynd draw i'r iPad i wneud yr un peth nawr. Iawn. Felly dwi'n mynd i ddewis... Pain. Fi'n mynd i ddewis yr un yma, dwi'n meddwl. Iawn, clicio arno fe. A mae'n ychwanegu fe i ganol y dudalen. Nawr, mae eisiau fi wedyn ni osod hwnna fel cefndir y dudalen. Nawr, unwaith chi wedi dewis eich delwedd, newch yn siŵr bod chi wedi clicio arno fe fel i fi wedi gwneud fan hyn. A draw ar y chwith fan hyn, chi'n gweld mae'n dweud gosod fel cefndir y dudalen. Gosod fel cefndir y dudalen. Dwi'n clicio ar hwnna, a dyna ni, mae wedi llenwi y papur i fi nawr. Right, fi'n mynd i neidio draw, ni'n jwmpo draw i'r iPad i wneud yr un peth. Felly, os ych chi ar y porwr, cymwch eich amser nawr i ddewis eich hun fel cefndir fyna. Pwy stan ni fan hyn? Ysgol Carno. Helo, Ysgol Carno. Cris 1981. Nage. Ond chi'n agosach to. Chi'n agosach to. Chi'n agosach to. Right. Ond oedd hwnna'n ymgais arbennig o dda. Right. Daw fi i'r iPad. Right, dyma fi ar yr iPad. Does dim modd newid yr iPad i'r Gymraeg ar hyn o bryd. Mae fersiwn newydd o app yr iPad ar y ffordd yn yr haf. Felly bydd e lot mwy tebyg pan fyddwn ni'n cyrraedd yr fersiwn yna. Right, dwi'n mynd i ddechrau gan ddewis maint poster ar gyfer y prosiect yma. Felly ar y riban y llwyd tywyll ar hyd y top, os chi'n sgrolio'r holl ffordd draw i'r ochr dde, welwch chi wedyn y chweched un o'r diwedd yw posters. Dwi'n gwasgu'r hwnna, a dyma ni, dyma'r poster gwag. Dwi'n mynd i ddewis yr blwch testyn, a dileu hwnna, edit, delete, sa'i moyn hwnna. Right, dewch ni gael dod o hyd te i ddelwedd o stadiwm. Dwi'n dewis add fyna, a dwi'n mynd i ddewis Adobe Stock ar y gwaelod. Adobe Stock ar y gwaelod. Right, dwi'n mynd i gael gwared ar y dudalen heriau nawr ar y gwaelod, achos mae'n cuddio gwaelod iPad. Felly, os nag chi wedi agor bit.ly/express Ewro2024. Right, dwi'n mynd i droi hwnna i ffwrdd nawr, fel bod chi'n gweld gwaelod yr iPad. Right. Pwy stan ni fan hyn? Bechgyn, blwyddyn 6, yn gofyn 1984. Nage. Nage. Nage wir. Wel. Wel, mae'n chwyrn ma. Nage, dim 1984 efo chwaith. Nage. Sa'n rhoi hint i chi. Ond chi dal yn agos, ond nage. Reit, ble fi yma? Ble fi wedi gofio beth fi'n neud nawr. O ie, fi ar yr iPad. Lawr y gwaelod, fi tapio ar Adobe Stock. Chi'n gweld y pedwerydd opsiwn o'r chwith fyna. A ar y dudalen yma, i fi yn mynd i clicio ar y top ar yr ochr dde, tap fyna yn y bar chwilio. Dwi'n mynd i chwilio fan hyn am stadium, a wedyn pwyso ar enter neu return. Dyma ni i chwilio, a dyma'r delweddau. Chi'n mynd i weld canlyniadau tebyg iawn i rai chi'n gweld ar y porwr. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma tro yma. Bach o wahanol. Chi'n gweld mae'n rhoi tic glas i fi, a wedyn reit ar y top yr ochr dde, mae'n dweud add un, a fi chi ychwanegu hwnna. Nawr, ar yr iPad, mae'n gofyn i fi, ydw i eisiau pin to background neu move freely. Wel, ie, pin to background, os gwelwch yn dda, hyfryd. A na fe, mae hwnna mewn dy fi nawr, fel cefndir i'r dudalen. Right, nôl o fi i'r porwr, neidio ffwrdd o'r iPad, nôl i'r porwr, dyma ni, a ni'n mynd i symud ymlaen. Right, nawr te. Y bydd nesaf ni moyn neud yw cael y cwpan na fewn, y troffi i fewn. Nawr,
Allech chi fod yn mynd i cyfryngau ac yn chwilio am troffi, fel yna, a defnyddio unrhyw un o'r cwpanau yma. Iawn? Neu allech chi fynd i'r asedau dylunio hefyd a chwilio am troffi. A gewch chi rai, dyma ni, mwy graffigol fan hyn, chi'n bod, rai sydd ddim yn edrych fel ffoto. Ond dwi yn mynd i, ar gyfer y porwr, i fi yn mynd i gydio yn y llun yma sydd â fi o'r un swyddogol. Felly, i wneud hynny, cliciwch ar y dudalen her ar y llun bach yma o'r troffi, a wneud agor ei fyny yn ei faint llawn. A nawr gyda hwnna wedi dewis, allai glicio right click, copy image. Os ych chi ar Chromebook, clicio gyda'ch 2 fys ar agor ar y trackpad a gewch chi'r ddewislau yna lan. Iawn? Felly dwi'n gwneud copi o hwnna, nôl i Express, a nawr allai wneud glicio eto a glido, fel yna, neu allwch chi wneud Ctrl-V ar eich bysellfod. Dal lawr botwm Ctrl, ac yna pwyso V, a mae hwnna'n mynd i lido y troffi na i fewn i chi. Iawn? Mae'r cwpan mewn. Os chi'n cael trafferth gyda copio o glido, fydden ni'n dweud defnyddiwch lun o'r cyfryngau yn lle ni. Just dim rhaid ni gael y llun go iawn ma. Neu ewch i'r elfennau ac ydio ni'n graffigol yn lle ni. Right, nawr, dwi moyn ar tynnu'r cefndir, achos mae'r cefndir coch a'r pink a porffor yma yn sbwylo'r stadiwms da fi. Felly, gyda'r llun wedi ddewis, dwi'n mynd i fynd ar i'r ci cyfeillgar fan hyn, a dwi'n mynd i glicio ar tynnu'r cefndir, a mae hwnna yn mynd i, dyna ni, neu job yn arbennig o dynnu'r cefndir. A be dwi'n mynd i wneud nesaf yw, dwi'n mynd i ailfeintio hwnna a'i osod yng nghanol y cae rhywbeth tebyg i na. Gwych. Right. A fi draw i'r iPad i wneud yr un peth. Dyma fi, ar yr iPad. Nawr, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r llun nawr dudalen heriau ar iPad. Dwi yn mynd i ddefnyddio rhywbeth o'r asedau dylunio. Felly, ar y gwaelod, dwi'n mynd i wasgu add design assets tro yma, design assets, a dwi'n mynd i chwilio am troffi. Chwilio. Mae'r un cool. Mae'r un cool. Neu, chi'n fawr beth, na, fi'n mynd cancel, fi'n mynd i fynd i'r Adobe Stock, a dwi'n mynd i chwilio mewn hyn amdano fe, troffi. Chwilio. Right, dyma ni. Dwi'n ei ddefnyddio un o'r o'r cypanau yma, dwi'n meddwl. Dwi eisiau gweld y cypan i gyd. Oedd rai o'r un oedd i weilod wedi torri ffwrdd. Felly, dwi'n meddwl ai am hwn fan hyn. Dyna fe. Right. Neu, na, dwi'n mynd i fynd am hwn fan hyn. A nawr, allai wasgu add un. A'r tro yma, dwi eisiau move freely. Mae dosbarth gwyddgrug Ysgol Broteifi wedi cael yr ateb cywir. Hwrei! Chi wedi cael ei nawr 1982 yw'r Cris yma. Cris, i ffwrdd 1982. Dyma nhw'n gwisgo yn cwpan y byd 82 pan nath. Iawn. Yn yr Euros. 1982. Cywir, da iawn chi. Felly, Mr neu Miss Lewis, pan fyddwch chi'n hawlio eich gwobrau, allwch chi nodi fyna ar y ffurflen yna bod chi wedi dyfalu'n gywir, a newn ni siŵr bod gwobrau arbennig yn dod i chi ddosbarth gwyddgrug. Iawn, felly nodwch ar y ffurflen mae chi nath ennill y quiz Cris Pêl Droed. Da iawn chi. Right, nawr beth fi'n neud? Move freely. Dyma ni, mae fe mewn, a i fi mae'n tynnu'r cefndir. Felly mae hwnna wedi wneud, edit ar y gwaelod, remove background, a na fe, wedi wneud, a dyma fi'n gallu ailfeintio fe nawr a roi fe ar y cae. A mae'r llinellau pink na yn fy helpu i gael y cwpan roed yn y canol. Gwych. Right, nôl fi'r porwr te. Dyma ni. Right, nesaf, i ni yn moyn ambell i chwaraewr pêl-droed. Allech chi gael chwaraewyr pêl-droed, allech chi fod yn chwilio am gefnogwyr pêl-droed. Felly, gan bod Express yn app Americana, dwi'n mynd i chwilio am soccer. Soccer
player. Soccer player. Gweud na, ni'n yng Nghymru'n tueddu i weid soccer fwy na ma nhw'n dweud yn Lloegr hefyd. Right, felly rwy'n ni ddewis nawr te chwaraewyr pêl-droed. Allech chi fod yn chwilio am soccer supporter hefyd, soccer fans falle. Nawr, i chi falle moyn ychwanegu 2 neu 3 o'r chwaraewyr yma. Iawn? Falle bod chi moyn bod nhw'n sefyll, yn poso fel hyn, neu falle bod chi moyn bod yn disgwyl fel bod nhw'n ganol chwarae. Iawn? Felly dewch chi mewn a pwy bynnag chwaraewyr neu gefnogwyr i chi eisiau i'ch delwedd. Dwi'n mynd i fynd te am bach yma i ddechrau. Iawn? A i fi mynd i dynnu'r cefndir gwyn yma, tynnu'r cefndir. Iawn? A beth ni'n neud nawr, ni'n mynd i adeiladu llun yma o chwaraewyr o amgylch y cwpan. Nawr, chi'n gweld bod yn anodd gweld, mae eisiau chi wedyn falle i edrych ar effeithiau tywyllu. O, ni wedi cael Ysgol Carno wedi dod mewn gyda yr ateb cywir fyna hefyd, 1982, da iawn chi. O'ch chi 2 funud tu ôl i Ysgol Bro Teifi ar rai ofon, ond chi yn gywir, da iawn chi. Da iawn chi Ysgol Carno. Reit, nawr, fi'n mynd i dywyllu y cwpan fel bod fi'n gweld cos o bach yma yn well. Felly, dewis y cwpan, a chi'n gweld wedyn mae da ni effeithiau ar yr ochr chwith, a un o'n nhw yw tywyllu. Chi'n gweld, mae'n tywyllu'r cwpan fel bod fi'n gweld yr chwaraewr yn well. Nawr, os mae wedi tywyllu fe gormod, allwch chi glicio ar y botwm yma ar tywyllu. Chi'n gweld wedyn, allwch chi leihau y dwysedd y tywyllu. Felly, just digon, achos mae'r cwpan yn bwysig wrth gwrs, ond just digon i weld y chwaraewr yn gliriach. Dyna ni, fel yna, hyfryd. Right, chwaraewr arall te, felly am gôl geidwad tro hyn. Tynnu'r cefndir. Dyna fe. Gret. Felly bod e'n hedfan mewn fan hyn. Felly chi'n adeiladu rhywbeth o collage nawr o chwaraewyr neu cefnogwyr pêl-drod o amgylch y cwpan, o amgylch y troffi. Iawn? Na un arall te, a wedyn ai draw i'r iPad. Oedd un ma le oedd rhywun yn dathlu gôl yn rhywbeth yma ni, oedd hwn yn un da. Dynnu'r cefndir ar hwnna. Dynnu'r cefndir. Dyna fe. Fe yna. Hwre! A fi licio fe pan ni'n just yn rhoi fe o flan y cwpan ychydig bach. Chi'n bod? Hytrach na bod popeth ar wahân fel hyn. Dwi'n meddwl bod e'n effeithiol fel yna, fel bod i fraich o flan y cwpan. Right, dwi wedi adeiladu'r collage o chwaraewyr ar yr porwr. Draw o fi te i'r iPad. Dyma ni, i wneud rhywbeth tebyg. Ad ar y gwaelod, a dwi'n dewis Adobe Stock. A mi'n mynd i chwilio am soccer player. Soccer player. Chwilio. Na jyst chwilio am soccer de. Fi wedi sylwi hwn ar yr iPad. Mae'r app iPad ar hyn o bryd yn hoffi bod chi'n chwilio am un gair yn unig. Felly os ych chi'n chwilio am beth ar yr iPad a chi ddim yn cael canlyniadau, jyst trio chwilio am un gair yn hytrach na cyfuniad o eiriau. Right, dyma ni te. Mae'r un chwaraewyr dy fi wedyn, fi'n gweld nhw'n hyn, ond na i fynd am rai gwahanol. Na, beth sy'n cool ar yr iPad yw bod chi'n gallu ychwanegu mwy nag un llun ar y tro. Felly dwi wedi tapio'r un fyna, med roi'r tic glas i fi. A llai wneud yr un peth gyda'r llun yma, a felly gyda y chwaraewr yma, a nawr add 3, move freely, a mae'n dod mewn ar 3 gyda'i gilydd. A nawr dwi'n jyst yn mynd i wneud remove background, remove background. Dyna ni. A i wneud yr un peth to. Nawr, na i fynd dros yr effaith tywyllu na gyda chi nawr, ar gyfer y troffi. Great. Ie, gyfnewid rhain.
Ydy, mae'n edrych yn well fel yna. Right, nawr dwi'n mynd i ddewis y troffi, clic ar y troffi, a wedyn chi'n gweld mae yna ar y gwaelod mae yna chi opsiwn sy'n dweud looks. A fan hyn mae'n dweud darken. A allwch chi wysgu'r darken yna, chi'n gweld mae'n rhoi opsiynau gwahanol i chi o pa mor dywyll i chi moyn ddod fod, na fe, ai fel yna dwi'n meddwl. Gret, na fe, un yn yr un man. Right, nôl a fi i'r porwr te. Right, mae'n amser ni ddechrau meddwl am yn testyn ni nawr. Nawr, ar gyfer y testyn, dwi eisiau, yn gyntaf, dwi eisiau gwneud, achos ydych chi'n gwybod, ymled, dim gwobrau am hwn, ond gweithwch ar y sgrin nawr, ymhawlad ma twrnament Ewro2024 yn mynd mlaen ar hyn o bryd. Ymhawlad ma twrnament Ewro2024 yn cael ei chwarae ar hyn o bryd. A gweithwch ar y sgrin, tra bod fi'n cael sip o'r coffi yma, cyn bod e'n mynd yn ôl. Reit, sa'n bod pam nes i goffi yn yna'n cyn dechrau gwers fyw, achos i fi'n parablu am awr a chwarter solid. Iawn, mae'r Euros ar hyn o bryd, wrth gwrs, yn cael ei chwarae yn yr Almaen. Felly, dewch i ni gael adeiladu banner yr Almaen i fyny gan ddefnyddio paint, bydd nhw'n cool nawr. Right, nawr te. Trwy hyn, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar yr ochr chwith. Elfennau. A dwi jyst yn mynd i chwilio am gair Saesneg paint. Yn yr ysedau dylunio gyda llaw. Iawn, yn yr ysedau dylunio. Iawn, a beth dwi eisiau yw just stribyn o baint, rhywbeth tebyg i hwn. Iawn, just stribyn o baint. A dim ot pa lew yw e, achos ni'n mynd i gorfod newid y lliwiau. Felly, dyma ni, dwi'n mynd i fynd am yr un yma. Iawn. Dyma ni, mae'r stribyn o baint y fi fyna. A dwi'n mynd i ddod lawr o fe'r gweilo fan hyn, a dwi'n mynd i gynyddu'r maint fel bod e yn fwy. Right, fel yna. Gret. Nawr, be fi'n mynd i wneud nawr yw dyblygu hwnna ddwy waith. Mae eisiau 3 stribyn yna ni. Iawn. Felly, gyda hwnna wedi dewis, gyda'r ddelwedd na, gyda'r stribyn paint wedi dewis, dwi'n mynd i glicio ar dyblygu ddwy waith. Unwaith, dwy waith. A nawr, mae da fi 3 stribyn. Iawn. A os ych chi moyn bod nhw'n edrych yn fwy gwahanol, allwch chi fod yn defnyddio'r botymau flip yma. Dyma ni, chi'n gweld i flipio nhw. Maen nhw'n edrych yn fwy gwahanol iddi gilydd nawr. Dyn nhw'n edrych fel yr union yr un dair gwaith. Right, be ni'n mynd i wneud nawr yw ail-liwio rhain i liwiau banner yr Almaen. Nawr, mae banner yr Almaen, y lliw gwaelod yw D, felly dim eisiau fi wneud yn byd ar un gwaelod yma, ond mae eisiau fi newid yr un canol i fod yn goch a'r un top i fod yn felyn. Nawr, os i chi... Sori, un top sy'n ddi, ynddo fe? A melyn sydd ar y gwaelod. Ie, dwgton yna nawr. Ie, air sydd ar y gwaelod, y D sydd ar y top. Nawr, os i chi wedi digwydd bod wedi defnyddio stribyn o baint sydd ddim yn ddi, mae'n iawn, allwch chi just ail-liwio pob un o'r stribynau yma o baint. Right. Felly, D sydd ar y top beth bynnag, gadael hwnna i fod. Right. Canol mae angen hwnna i fod yn goch. Felly, dwi'n mynd i fynd ar ei ffeithiau, a dwi'n mynd i fynd i effaith deuliw, a dwi eisiau coch. Dwi'n coch ddim yn un o'r dewisiadau fan hyn, felly mae eisiau fi fynd i personol fan hyn. Iawn? Personol. A mewn fan hyn wedyn, mae eisiau fi ddewis coch. Beth sy'n rwy dda yw i ddewis coch ar gyfer ddau, cysgodion ac uchafbwyntiau. Felly clicio'r cysgodion fan hyn, a wedyn agor yr mwy o liwiau a dewis coch. Iawn? O fe. A wedyn, just i fod yn saff, dwi'n mynd i wneud eto ar yr uchafbwyntiau hefyd. Os weithiau gewch chi ryw hanner a hanner o liw, fydd eithaf gymysgu'r lliwiau. Na ni, mae'r coch yna wedi gweithio'n gred. A nawr yr un gwaelod, mae eisiau hwn i fod yn felyn. Lliw air yw'r lliw swyddogol, na beth maen nhw'n galw fe ar banner yr Almaen, yw D coch ag air. Felly dwi'n mynd i wneud un peth, dim addasiadau, effeithiau, effaith deuliw, clicio fyna i bersonoli, a nawr dwi eisiau lliw air fan hyn. Felly, nid dwi eisiau melyn, ond yr air yma, neu, na, felly air am hwn. Ie, mae hwnna'n gweithio'n gred. A na i roi fe yn yr uchafbwyntiau hefyd. Na fe, jyst i fod yn saff. Right, so dyna ni, dyna yr lliwiau. Nawr, na gyd sydd eisiau chi wneud wedyn yw i ddod lawr o nhw. Gweld?
A chi moyn bod nhw'n yn hafal, yn equal, yn hafal o ran maint, o ran trwch. Nawr, dyma ni, na rhywbeth fel yna. Eisiau dangos mwy o'r melyn arno, un oes e? So, dewch i fi gael wneud. Dyna ni, na, mae dal angen mwy o'r melyn. Felly, na iddo lan ar un di. Dyna fe, iawn, gred. Mae angen I fi symud popeth I fyny ychydig, yn oes e? Na fe. Ers dim ots da fi bod y pethau tu ôl y fanner, mae hwnna'n iawn. Ond, ie, dyna ni. Chmo beth, dwi'n meddwl bod eisiau I fi ddod lan eto. Eisiau mwy o'r melyn. Na fe, ie, gret, mae hwnna'n gweithio nawr. Dwi wedi creu banner yr Almaen fyna. Reit, nôl a fi i'r iPad I chi bobl ar y poror I gymryd amser na I gael y stribyn paint yna yn I le. Felly dyma fi ar yr iPad. Add, a tro yma ni'n mynd I design assets, a dwi'n mynd I chwilio am paint. Mewn mynd paint, paint. A dwi'n mynd stribyn o paint, oedd yr un cyntaf na yn un opsiwn. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld rai bellach lawr yn yr rhain. Ie, ydych chi gweld fel y paint mewn dŵr yma, ydych chi? Neu felly bod eisiau fi fynd am stripe. Yn araf yn llwytho gyda fi fan hyn heddi. O, gan nhw'n dod. Ie, fi'n mynd I fynd nôl i'r un cyntaf na, paint. A defnyddio'r un cyntaf, paint. Hwna, ie, iawn. Add un mewn o fe. Right e. Nawr. Llenwi'r lled. A right e, duotone. Mae eisiau fi fynd I, felly, o dan looks. Dwi'n mynd I duotone. Tap. A dwi eisiau yr un D yma. Nawr, pasau fewn. Mae eisiau'r shadows a'r highlights I fod yn ddi. Chi'n gweld? Shadows a highlights yn ddi. Done. Right. Dyblygu hwn. Edit. Duplicate. Dyma ni. A dwi'n mynd I fy mewn I looks. A dwi'n mynd I newid fan hyn. Mae eisiau hwn I fod yn goch. Chi dewis hwnna. O, mae'n goch yn barod. Hapus. Sorted. A wedyn dyblygu hwn. Edit. Duplicate. Dyna ni. A gyda'r un ôl yma, dwi'n mynd I fynd I looks, a dewis un o'r rai melyn yma. Ie, chi'n gweld mae hwnna yn cymysgu'r glas a'r melyn, mae hwnna'n cymysgu'r pink a'r melyn. Felly, os chi'n cael na, mae eisiau chi fynd I fewn, newid y ddau lew, shadows a'r highlights I fod yr un peth. Felly, ddech chi'n mynd draw, sgrolio draw. Lliw air, dyna fe. Great. Done. Done. Right. Gael zoom o mas tyn bach ar hwn. Lawr yn iddi le. Iawn, allwch chi ddefnyddio wedyn y flip, os ydych chi moyn mewn yn hyn. Mae'r flip ar yr iPad o dan adjust. Allwch chi wneud flip H, flip V, so flipio'n llorweddol, dyna ni, a yn vertigol. Yr un peth, fi'n mynd I offer symud y trwch fi, y darian na lan. Na fe. Gret. Iawn, mae'n edrych yn ffab. Right, nôl o fi i'r poror, I ni gael ychwanegu'n testyn nawr te. Iawn. Nawr, ar gyfer y testyn, I fi yn mynd I glicio ar ochr chwith, ble mae'n dweud testyn. A ar y top yna, ychwanegwch eich testyn. Iawn, nawr, dwi'n mynd I deipio mewn yn hyn, Ewro, E-W-R-O. 2024, a fi'n neud e mewn llythrennau bras, mewn prif lythrennau I gyd. Ewro 2024, lawr o hwn I fan hyn. Nawr te, mae eisiau I fi newid y lliw yr ysgrifen yma I fod yn wyn. Clicio'r llenwi a newid y lliw. Nawr, font. Mae eisiau ffont trwchus arnoch chi. Iawn? Felly, hac bach ar gyfer dod o hyd I ffontiau trwchus yw, lan fan hyn, le mae'n dweud enw'r ffont sydd â chi ar hyn o byd, cliciwch mewn yna, allwch chi deipio mewn fan hyn wedyn pethau fel bold.
neu extra bold, neu heavy yw'r rai, os fi'n teipio'r gair Saesneg heavy, chi'n gweld fan hyn nawr, mae'n dangos pob ffont i fi sydd â fersiwn heavy i gael. Chi'n gweld fan hyn Alibaba Sans fan hyn, chi'n gweld? Heavy. Yr aileron heavy, chi'n gweld? So, os ych chi chwilio am heavy lam yna, mae'n dangos pob ffont sydd â fersiwn trwchus iddo fe. A dyna beth i ni moyn ar gyfer hwn. Felly, rhywbeth fel yna. Ie, chi'n gweld? Chi moyn bod yr llythrennau gwyn na yn gryf ac yn drwchus. A gyda hwnna di wneud, fi moyn ychwanegu cysgod di tu ôl y testyn yma. Iawn? Nawr i wneud hynny, gyda'r testyn wedi ddewis, chi'n gweld lawr y gwaelod fan hyn, mae'n dweud cysgod. Ddewis hwnna. A dyma fe wedi ychwanegu cysgod. A mae'r cysgod yn llwyd. Felly dwi'n mynd i glicio fan hyn ar y lliw. Os dwi'n moyn ei fod yn hollol ddi, fel bod e'n toddi mewn i liw ucha banner yr Almaen. Right. Nawr, mae ydych chi wedyn ddewisiadau gwahanol ar gyfer y cysgod. Cysgod clasurol, cysgod llyfn, cysgod sy'n codi, cysgod sy'n llewarchu, eirgylch, cysgod cryf, cysgod niwlog. Felly dywyswch chi pa gysgod i chi'n meddwl sy'n disgwyl orau i chi ar gyfer eich dyluniad chi. Dwi'n mynd i fynd am yr un llyfn yma, dwi'n meddwl. Yeah. Right. Draw i'r iPad te, i wneud yr un peth, tra bod chi ar y porwr yn dewis eich ffont cryf newid y testyn i fod yn wyn a chwynegu'r cysgod. Right. Dyma ni, nôl yr iPad, dwi'n mynd i add yr gwaelod text. A dwi'n mynd i deipio fan hyn Ewro bwl 2024 done. Nawr, dyn ni ddim yn gallu chwilio am ffontiau yn yr un ffordd ar yr iPad. Dwi'n newid y lliw yn gyntaf i fod yn wyn. Wel, bod fi'n gweld beth i fi'n neud. Right. A nawr, rai ffont, mae angen i fi sgrolio ar draws a drychwch arnyn nhw, a drychwch chi weld, pa un o'r ffontiau yma sydd yn neidio allan fel ffont cryf trwm. Mae Lato fan hyn edrych yn gryf. Mae Harman yn edrych yn gryf fan hyn. Mae Nexa yn edrych yn gryf yn dweud. Felly, sgrolwch drwyddo a edrychwch ar pa un sydd yn edrych yn gryf iawn i fi. Mae da fi rai fan hyn dwi wedi ychwanegu hefyd, chi'n gallu lawr lwytho ffontiau os chi'n clicio ar y plus ar y diwedd. Felly, dywyswch font, dyma ni, dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Font cryf sy'n edrych yn swyddogol ar gyfer y twrnament. Right, llenwi'r lled, canoli, a nawr mi eisiau fi ychwanegu y cysgod na, tu ôl i'r testyn gwyn. I wneud hynny ar iPad, dwi'n mynd i effects, a mae'n dweud shadow fyna. Iawn, tapio fan hyn. Ar hyn o bryd, mae'r cysgod yn bron o fod yn wyn. Felly, na newid hwnna fod yn ddi. Dyna ni, hwnna'n well. A'r unig ddewisiadau sydd chi ar yr iPad ar gyfer y cysgod yw pellter, distance. Felly, os chi'n gweld mwy ohono fe, trowch y distance yr holl ffordd i fyny. A wedyn yr ongl sydd chi wedyn. Wel, i fod yn onest, oedd yr ongl greiddiol siwr o fod yw'r ongl gorau ar gyfer yn y luniad i. Ie, dyna ni. A mae'r cysgod na yn helpu'r testyn i sefyll i ffwrdd o'r faner ychydig bach yn dweud. Right, nôl i'r porwr i ni gael rhoi enw yr Almaen ar y gwaelod. Ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ddyblygu y testyn yma. Felly, dwi'n dewis y testyn, a dwi'n mynd i ddyblygu fe. Dyblygu, dyma ni. A dwi'n mynd i newid hwn i ddweud yr Almaen. Fel yna. Iawn. A wedyn lle leihau maint hwnna. A dod lawr a hwnna. Arno i'r ochr, i'r lliw gwaelod. Arno i'r stribyn waelod banner yr Almaen. Iawn? Yr Almaen fel yna. Nawr, os mae'ch melyn chi yn un golau iawn, fel yn un ni, allech chi fod yn cyfnewid y lliwiau y cysgod ar testyn. Iawn? Felly, allan ni fynd newid lliw yr cysgod i fod yn wyn, a wedyn newid lliw y testyn i fod yn ddi. Iawn? A chi'n gweld mae hwnna nawr yn sefyll i ffwrdd ychydig yn well, yn dweud. Right. Wneud yr un peth ar yr iPad te.
Iawn. Dewis y testyn, edit, duplicate, a dwi'n mynd i tapio'r ddwywaith ar hwn, tap tap, yr Almaen, done yn y corner top. Great. Dod lawr y maint y ffont, lleihau y blwch testyn yma. Nawr, dyw'r melyn sydd da fi ar yr iPad ddim mor ole a beth oedd da fi ar y porwr. Felly, dwi'n meddwl bod fi'n gallu gadael y testyn a'n wen fi'n credu bod hwnna'n gweithio yn iawn. Ond allwch chi wrth ymwneud i colour fan hyn, chi'n gweld text shadow, a chi'n gallu gwasgu'r botwm cyfnewid fyna. O, chi'n bod beth, nawr bod fi wedi trial mae yn well yn di. Ydy, mae yn well yn di. Na fe. Right. Dyna ni te, ni yn yr un man. Nôl i'r porwr ar te i ni gael dod i ben ar her gyntaf yma. Nawr, dewch i ni gael ychwanegu ser Ewrop, achos mae Ewrop yn cael ei gynrychioli gyda seren i bob gwlad yn Ewrop. Felly, dwi'n mynd i'r cyfryngau, ydych chi'n gweld os allwn ni ddod o hyd i stars fan hyn, a gweld os ydyn ni, chymod, ser, nid ser yn y gofod, ond ser, chymod, tebyg i hyn, ser gyda 5 pwynt iddyn nhw. Yna rai fan hyn. Beth sy'n fan hyn? Mae hwnna'n un eitha da. Fe'n chwarae ser mewn parti. Ie, beth lyco hwnna. Mae rai hefyd dwi wedi gweld yn yr asedau dylunio. Os chi'n mynd i elfennau, asedau dylunio chwilio am stars fyna. Dyma ni, chi'n gweld, mae hwnna'n un gwych nawr. Hwnna'n un ardderchog, yn dweud. Ydy. Mae rein yn neis. Chi moyn just set o ser air, na beth chi eisiau. Hyd yn oed hwnna'n cool. Ydy, chi'n gwybod be, fi'n mynd i ddefnyddio hwnna, dwi'n meddwl. Mewn o hwnna. Nawr, wrth ddefnyddio sedau dylunio, bydd y cefndir wedi dynnu ei ffordd i chi yn barod. Os ych chi'n dod mewn o fe o'r ffotos, bydd angen i chi i ddefnyddio tynnu'r cefndir. Iawn? Nawr, beth dwi'n gwneud yn fawr fel hyn. A wedyn, dwi'n mynd i droi'r anrhyloiwedd ar gyfer hwnna lawr yn isel iawn. Hwnna yw 0, lle dwi'n ni'n gweld ser o gwbl. Jyst yn dod mewn o fe chydig bach, chi'n gweld? Mae'n awgrym o'r ser yna. Dwi'n mynd i adle rhywle fel yna ar 14% yn unig, na gyd. Iawn? Na gyd sy'n angen y fi, 14%. Jyst bod fi'n gweld y ser yna yn ysgafn. Dros ben, chi'n gweld dros ben y crys fan hyn. A lawr fan hyn, hyd yn oed dros rhan ucha'r faner. Cool, mae'n effaith bach effeithiol iawn, nag yw e? Alright, a nawr fi'n mynd i chwilio hefyd am yn yr asedau dylunio fan hyn. Dwi'n chwilio am light. Iawn, de. Nawr, mae bach o hwyl dyn ni fan hyn nawr, te. Dwi'n chwilio am, chi'n gweld rai sy'n edrych fel goleuadau. Ie. Neu allech chi hefyd chwilio am y gair siapaneuedd yw e. Yn rhoi fel ar y sgrin i chi nawr. Mae da fi fan hyn, dyma ni. Bwce. Yna, os ydych chwilio am hwnna. Bwce. Dyma ni, chi'n gweld nhw? Rhain, y dotiau golau yma yw bwce. Os fi'n dod mewn â un o'r reina, hyfryd, dod lan o hwnna. Mae'n edrych fel bod goleuadau'r stadiwm yn sgleinio ar y camera sy'n tynnu'r llun yma. A to, chi'n gweld dwi'n cadw'r anrhyloiwedd yna, reit lawr. Dyn ni ddim yn moyn efo, mae hwnna'n strw ar dyluniad, yn dwi e, ar cant y cant. Dwi'n dod lawr ar anrhyloiwedd yna, neis ac yn isel. Just fel bod ni'r awgrym yna o'r goleuadau yma. Cilch droi fe dyma bach. O, dyma fe, ie, cilch droi i ddod o hyd i'r ongl perffaith. A fi'n licio bod un o'n nhw lawr fan hyn eto ar y faner. Hyfryd, gwych. Right, mae hwnna te wedi wneud ar y porwr. Dewch ni gymryd draw i'r iPad i ddod ar dyluniad yma i ben hefyd. Dyma ni'r iPad.
Felly, cofiwch, bwc, yr gair arall fyna yw vignette. Na i ddangos hwnna i chi ar yr iPad, vignette. Felly, na i fynd i add a chwilio yn Adobe Stock am vignette. Gair Ffrangeg yw vignette. Vignette. Vignette yw pan i chi'n cael tywyllwch o amgylch ymylon llun. A beth allai wneud gyda hwn yw dewis un ohonyn nhw, enghraifft yr un cyntaf fydden ni'n dweud, neu'r ail un, dewis un o'r un na. Iawn, add one. Nawr, move freely, a mae eisiau fi orchuddio y dudalen i gyd. Nawr, gyda hwn, dyw just dod lawr yr androleuwedd, siŵr fod ddim yn mynd i fod yn ddigon. Iawn, os dwi'n mynd i opacity fan hyn yn dod lawr o fe, fi bron yn mwyn goffi gwared na fe gyd. Beth sy'n eisiau chi wneud yw defnyddio dull cyfuno, blend mode. Iawn? A'r un i fi moyn defnyddio yw multiply. Achos be mae hwnna'n mynd i wneud yw cadw'r darnau tywyll a gwneud y darnau golau yn droiw. Felly, os dwi'n dewis multiply, dyna ni. A nawr, chi'n gweld y gwrthwyneb yw sgrîn sy'n cadw'r darn golau yn y canol, a mae'r ymylon wedi mynd yn droiw. Ond multiply sy'n eisiau fan hyn, a nawr do lawr ar androleuwedd, yr opacity. Na fe. Na fe, fi ar rhyw 15% fyna. A beth sylwch chi wedyn yw bod chi ymylon tywyll i'ch dyluniad chi. Cool. Dwi'n lawr o fe bach fwy. A dwi'n mynd i'r peth, dwi'n mynd i fynd i add Adobe Stock, a dwi'n mynd i chwilio am booker trwy hyn, B-O-K-E-H. Chwilio. Great. Dewis un dwi'n hoffi, hwn, gwych. Add un. Move freely. A gyda hwn, ni moyn cadw'r darn golau o'r llun ac a gwared ar y darn tywyll. Felly mae eisiau fi ddefnyddio y dull cyfuno multiply y tro hyn. Iawn, felly dwi'n mynd i blend, sgrîn, dim multiply, sgrîn. A mae hwnna'n cadw'r smotiau gwyn, chi'n gweld? A mae wedi'i wneud yr cefndir tywyll yn droiw. Ond dwi dal yn moyn o lawr ar yr androleuwedd yr opacity na. Right lawr. A cofiwch gylch troi i weld ble mae hwn yn eistedd orau i'ch dyluniad chi. Dwi'n meddwl bod yn un edrych orau fel yna. A dwi'n mynd lawr ar androleuwedd fwy, na fe, fi lawr ar 8% fyna. Gret. A mae hwnna wedi wneud ar yr iPad. Iawn, felly ni wedi cyrraedd diwedd yr her gyntaf ar gyfer gwers fyw heddi. Nawr, ar gyfer yr ail her, i ni'n mynd i fod yn animeiddio. Nawr, dyw hwnna ddim ar gael ar hyn o bryd ar yr iPad, mae'r newfon. Felly, os ych chi wedi bod yn dilyn fi ar yr iPad, bydd chi ddim yn gallu gwneud yr animeiddio yma. Mae hwnna fod dod i'r app iPad dros yr haf, ond am nawr byddwn ni ddim yn gallu gwneud ar iPad. Felly, os ych chi ar iPad, allwch chi gario ymlaen i ychwanegu mwy o effeithiau a lluniau i'ch graffeg, iawn, tra bod fi'n mynd mlaen i wneud yr animeiddio ar y porwr. Nawr, os ych chi moyn lawrlwytho hwn ar yr iPad, byddwn ni'n clicio ar reit yn y corner top ochr dde ar y bwcer gyda 7 yn pwyntio i fyny, a fyna wedyn chi'n gweld save image, mae hwnna nawr wedi safio'r llun na i camera roll yr iPad, neu os ych chi moyn rannu hwn yn ddigidol, fe bod pobl yn clicio ar ddolen, ar URL, ar link i weld eich gwaith chi, cliciwch ar yr un bwtwn, y bwced gyda 7 yn pwyntio i fyny, a sgrolwch reit i'r diwedd, a mae ydych chi fyna copy link, a bydd hwnna'n rhoi dolen i chi, allwch chi rannu gyda unrhyw un i chi moyn i weld eich dyluniad hyfryd chi ar gyfer Ewro 2024. Right, nôl y fi te, i'r porwr i fy mlaen i'r ail her, le ni'n mynd i fod yn animeiddio cymeriad i greu hysbyseb cwl ar gyfer Ewro 2024. Right, nawr, i wneud hwn, dwi ddim wedi enwi'r prosiect eto, chi'n bod, felly dewch ni gael wneud hynny. Cornel top ochr chwith, mae'n dweud heb deitl. Nawr, mae wedi bod yn arbed popeth i fi wneud ar hyd y sesiwn. O, diar, mae'r coffi na'n o'r nawr. O, diar. O, diflas. Mae'n bod yn arbed popeth dwi wedi wneud ar hyd y sesiwn yma. Ond dwi ddim wedi enwi hwn o gwbl eto. Felly, ble mae'n dweud heb deitl fyna, mae eisiau fi i gicio fan hyn a roi dyluniad
Ewro2024. Dyluniad Ewro2024. Na fe, gret. Right, nawr, i ni wedi bod yn cadw hwn fel ein dyluniad graffigol, iawn. Felly, chi'n gweld mae'n gweud tudalen 1 o 1 ar y top yna, mae'n gweud ychwanegu teitl. Cliciwch mewn yna, a ni'n mynd i awr hwn yn poster. Iawn. Nawr, be fi'n gwneud yw dyblygu yr poster, iawn, wneud copi o'r poster o fewn y prosiect ar dudalen 2, i ni'n mynd i droi mewn i'n animeiddiad fideo. Felly, i ddyblygu y dudalen yma'n gyfan gwbl, na gyd i chi'n gofyn wneud yw dod i'r cornel top ochr dde a clicio le mae'n dweud ychwanegu. Ychwanegu. Iawn? A wedyn chi'n gweld mae'n dweud dyblygu fyna. Ychwanegu, dyblygu. Iawn te. Right. Nawr, chi'n gweld, mae nawr yn dweud y top yna, tudalen 2 allan o 2. A hwn bydd ein animeiddiad. Felly, ni'n newid hwnna, lle poster, ni'n rhoi animeiddiad mewn yna. A ni'n mynd i animeiddio cymeriad i roi ar ein poster ni. Felly, bydd eisiau fi wneud lle i'r cymeriad yma. A beth yw'n mynd i wneud yw cael gwared ar un o'r chwaraewyr yma. Felly, dwi'n mynd i gael gwared ar yr un yma ar ochr chwith. A wedyn bydd lle gyda fi i'n nghymeriad. Na, chi'n gwybod beth, dwi'n cael gwared ar yr un yma ar ochr dde. Fel bod fi llun ar y top yna, llun ar ochr, a wedyn bydd y cymeriad i'n gallu ffito mewn fan hyn. Right, felly, dwi ddim yn gallu clicio ar y cymeriad yma nawr, achos na'r beth sydd ar y top yw'r bwcau yma'r golau yma, ynddo fe? Felly, beth sydd eisiau fi wneud, defnyddio'r stack heina i fan hyn, ar yr ochr dde, clicio ar y llun dwi eisiau cael gwared yno fe, ac yna allai wasgu delete ar y bysellfwrdd. Cael gwared ar y cymeriad yna. Cofiwch nawr, os i fi'n clicio nôl fan hyn, mae'n mynd nôl i dudalen 1, a mae'r cymeriad yna dal na. Mae'r chreuwr yna dal na. Os fi'n symud ymlaen i dudalen 2, dyma le mae'r animeiddiad yn mynd mewn, felly mae e wedi mynd. Right. Dewch i ni gael mynd ei animeiddio nawr ein cymeriad. Nawr, cyn bod fi'n neud hynny, cofiwch athrawon eich bod chi'n gallu cofrestru nawr ar gyfer yr holl sesiynau sydd yn dod i fyny rhwng nawr a'r haf. Iawn, felly athrawon ewch i arweinwyr.express.cymru, chwiliwch i weld beth sydd i gael yna. Hefyd, os ych chi staff yn tynnu lluniau yn ystod y sesiwn yma, os chi'n tynnu lluniau yn ystod y sesiwn o'ch dosbarth, wrthi yn cael hwyl yn defnyddio Adobe Express, yna bydde fe yn gret tasach chi'n gallu tagio fi mewn hefyd. Os chi'n postio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol, yna tagiwch fi mewn os gwelwch yn dda, fel bod fi'n gallu gweld y gwaith gwych ma'ch dosbarth chi wedi bod yn gwneud. Right, dwi jyst wedi bod yn newid y microffon o amgylch fan hyn, fel bod chi yn gallu clywed yr animeiddio i fi wneud. A mae eisiau fi agor app bach i fyny i sorto'r sain mas hefyd. A dyna fe. Iawn. Nawr te. Delech chi fod yn gallu clywed fi'n iawn nawr pan i fi'n animeiddio. Iawn. Beth fi'n neud? Rannu sgrin. Ie, cofiwch te, os chi'n postio yn rhywbeth ar cyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn, please. Bydde fe'n gret i weld beth chi wedi bod yn neud. At Adobe Meredudd, a bydd tîm Adobe gyd yn gweld eich gwaith chi. At Ysgol digidol yw fi, neu at Meredudd Jones. Hwna yw fi, a fyddai'n gweld unrhyw un o'r reina. Hefyd, os ych chi yn gwylio hwn ar YouTube, allwch chi, please, i glicio bod chi'n hoffi'r fideo a tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol digidol. Mae weld fel peth mor fach i ofyn i chi wneud. Yn gweud, sy'n pwynt i fi wneud na, so hwnna'n wneud gwahaniaeth. Ond mae'n wneud gwahaniaeth enfawr i fi i gael dangos i bobl bod y sesiynau yma yn boblogaeth gyda ysgolion Cymru a bod ni moyn cadw nhw i fynd am beth. Felly, allwch chi hoffi'r fideo, tan ysgrifo i'r sianel YouTube. Bydd hwnna'n help enfawr i ni i gadw'r sesiwn yma i fynd. Diolch yn fawr. Right, nawr te, mlaen â ni de i animeiddio. Right, i animeiddio, ni'n mynd i gamu mas o'r prosiect nôl i dudalen cartref Adobe Express. Nawr, i wneud hynny, na gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio ar yr eicon lliwgar a fawr yma yn y cornel top ochr chwith.
Right, dyma ni nôl mas ar dudalen cartref Express. Nawr, chi'n gweld y teils lliwgar. Mae ydych chi'r 4 deilsen, creu fideo, creu graffig, tynnu llun, adeiladu tudalen we. Ond wedyn, drws nesau hwnna, mae ydych chi hon, y deilsen enfawr yma, lliw gwyrddlas gyda'r byd yn siarad iddi hun fan hyn. A chi'n gweld mae'n gweud animeiddio o sain. Felly cliciwch unrhyw le ar y deilsen enfawr yma, a mae'n mynd i agor, dyma ni, yr app animeiddio o sain. Iawn, nawr te. Beth ni'n mynd i wneud fan hyn nawr? Ni'n mynd i animeiddio cymeriad yn cyflwyno twrnament Ewro2024. Na, mae lan i chi pa gymeriad i chi moyn defnyddio. Iawn, allwch chi fynd i nod ar y top fan hyn. Allwch chi glicio pob un, a wedyn allwch chi ddewis unrhyw un o'r rhain i chi moyn. Iawn, allwch chi ddewis unrhyw un i chi moyn. Fan hyn, mae dros 200 o gymeriadau i chi ddewis ohonyn nhw. Ond mae yna categori chwaraeon i gael, a mae un fan hyn o'r enw ffwti, chi'n gweld? Felly dwi'n mynd i ddefnyddio ffwti, sef y bêl drod yma, ar gyfer hwn. Felly dwi'n dewis ffwti, dyna fe, yn ei le. Nawr, ar hyn o bryd mae ffwti ar y cefndir yma fel rhyw y gofod. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw dewis cefndir tryloiw. Felly dwi'n clicio ar cefndir, a wedyn dwi'n dewis tryloiw fan hyn. Iawn. Achos ni'n mynd i fod yn dod mewn â hwn un prosiect ni a rhoi fe o flaen y graffeg i ni newydd fod yn dylunio. Right, nawr, dwi wedi paratoi, llwch chi ddweud beth chi moyn, ond dwi wedi paratoi sgript bach i chi. Ysgroliwch chi lawr ar y dudalen heriau, dyma ni. Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. Nawr, fi wedi sgwennu'r rhifau yma mas i chi fel geiriau i wneud yn rwyddach i chi. Iawn? 4 tîm ar hugain yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Felly 24, ie? 4 tîm ar hugain. Felly dwi wedi sgwennu hwnna mas fel geiriau yn hytrach yn y rhifau i wneud yn rwyddach i chi i ddarllen eich sgript. Nawr, mae croeso chi ddefnyddio unrhyw sgript chi moyn. Does dim rhaid chi ddweud hwn. Lle chi jyst ddweud y frawddau gyntaf yn unig, rhan gyntaf frawddau yn unig. Lle chi'n gwneud rhywbeth hollol reiddiol lan i chi. Dim rhaid i chi wneud hwn o gwbl. Lle chi jyst fod yn croeso i'r Almaen ar gyfer Ewro2024. Just hwnna'n ffain. Ond dwi'n mynd i weid rhywbeth tebyg i hwn. Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm ar hugain yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Pwy fydd pencampwyr y cyfandir? Hwna'n anodd. Pwy fydd pencampwyr y cyfandir? Right. Nawr te, nôl ar Express, os ych chi'n recordio nawr mewn ystafell swnllyd a pawb yn recordio'r un pryd, ticiwch hwn, gwella lleferydd. A bydd e'n defnyddio AI, deallusrwydd artificial, i gadw'ch llais chi, person sy'n fwyaf agos i'r dyfais, a cael gwared ar lais pawb arall. Mae'n anhygoel. Nawr, dwi mewn stafell dawel fan hyn, dim angen i fi wneud hynny. Iawn? Felly llai adael hwnna i ffwrdd, ond os ych chi'n mewn stafell swnllyd, trowch hwnna ymlaen. Right, nawr, dwi'n mynd i glicio recordio, mae'n mynd i gyfri fi lawr o 3, a wedyn allai recordio fy sgript. Cofio fod hwnna, croeso, sioe, ie, right, okay, iawn, right. Recordio te. 3. Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm ar hugain yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Dwi'n clicio wedi gwneud ar y diwedd. O'n i bron yn ngofio ail ran y sgript. Nw'n i alw hwnna'n dramatic pause, oedi dramatic. Nawr te, be mae'n neud nawr yw, mae'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artificial intelligence, i rando ar yn llais i, a wedyn cyfateb y llais i wefusau y cymeriad, lip-synco, yn sŵn fy llais i'r cymeriad yma. Mae hefyd yn mynd i rando ar tôn fy llais i benderfynu, os yw'n gofyn cwestiwn, byddai ffwti felly yn codi ysgwyddau. Os dwi'n swno'n yn grac, yn ddig, felly bod eiliau ffwti yn mynd i fynd lawr yn grac. Os fi'n swno'n gyffroes, felly rydyn ni chwifio i freichiau ac yn y blaen. Mae'n mynd i ddefnyddio AI eto, deallusrwydd artificial, i ddadansoddi tôn fy llais i a penderfynu sut i animeiddio llygaid, gwyneb a corff y cymeriad sydd â chi. Right, nawr te, unwaith mae hwnna wedi wneud, dyma ni, mae bron y bod wedi wneud, dyma ni, llwch chi glicio ar chwarae a clywed e nôl. Nawr,
Yn ôl popeth dwi wedi switcho ymlaen fan hyn, ddylech chi fod yn clywed ond gen i weld nawr. Os ych chi ddim yn clywed bydd rhaid chi ddefnyddio'ch dychymyg bod chi'n clywed yn llais i'n ôl to. Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm ar 20 yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Dyna ni. Right. Nawr, os o'ch chi ddim yn clywed hwnna, mae fe rhywbeth i wneud ar settings fi, gosodiadau fi yn wneud yr ffrwd fyw, ond o'n i'n clywed hwnna'n glir. Iawn. Nawr, unwaith chi'n hapus gyda hwnna, be chi'n mynd i wneud wedyn yw clicio ar agor yn y golygydd. Iawn? Agor yn y golygydd, fan hyn. Chi dwi'n mynd i glicio ar hwnna, a mae'n mynd i agor y fideo dwi'n wneud i fenni yn y golygydd ni wedi bod yn defnyddio i roi yn poster at ei gilydd. Wrth gwrs, dim hwn yw'r prosiect graffeg Ewro2024. Mae hwn yn brosiect newydd. Felly beth sy'n ni'n gwneud yw cael yr animeiddiad yna nawr o fan hyn mewn i'r prosiect arall. Nawr i wneud hynny, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw yn gyntaf mae rhaid enwi'r prosiect. Iawn? Mae rhaid enwi'r prosiect cyn bod ni'n gallu copio rhywbeth mas o fe i brosiect arall. Felly dwi'n mynd i just enwi hwn yn animeiddio Ewro2024. Animeiddio Ewro2024. Right. Felly mae rhaid chi enwi fe cyn bod chi'n gallu copio rhywbeth mas i brosiect arall. Right. Nawr te, be fi'n ni'n neud nawr yw mae eisiau fi glicio ar ffwti y fideo yma. Lle glicio fan hyn os fi moyn clywed. Croeso i'r sioe fwyaf iawn. Ond mae eisiau fi glicio, right click, wel, a wedyn allai ddewis copio. Neu allai chi ddewis wneud Control C. Copio. Iawn, fi wedi copio hwnna. A nawr i fi'n mynd i fynd nôl mas i'r dudalen cartref Express. Clic. Ar y gweilo fan hyn chi'n gweld mae'n dangos y prosiectau diweddar. Wel, dyma'r prosiect mwyaf diweddar dwi wedi gwneud, sef y fideo o'r animeiddiad, ond dyma'r prosiect, y dyluniad cwl dwi wedi bod yn creu yn yr her gyntaf. Felly dwi'n i agor hwnna lan, clicio yna fe. A fel allwch chi weld, mae wedi agor e lan i fi ar dudalen 2 yn barod, sy'n ddefnyddiol. Os mae wedi agor e lan ar dudalen 1 i chi, just cliciwch ar y botwm i'r dde fan hyn. Newch yn siŵr bod chi ar dudalen 2. Right, a fan hyn, y gyd sy'n angen i fi wneud nawr yw Control V, neu glicio glido, a mae'n mynd i ddod mewn ar animeiddiad. Nawr, wneud e hala tyn bach o amser i brosesu, o lle bydd yn edrych ychydig bach yn ryfedd, tra bod e'n prosesu, ond pidwch phoeni, fydd e'n dod nawr. Dyna ni, mae wedi prosesu nawr, chi'n gweld? A achos bod fi wedi gwneud yr cefndir yn dryloiw, does dim cefndir tu ôl i ffwti, felly dwi'n gweld y stadiwm tu ôl iddo fe. A nawr, allai roi fe mewn fan hyn yn ei le. Greit, nawr te. Beth allai wneud nawr yw clicio chwarae a gweld fy animeiddiad ar y dyluniad. Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm ar 20 yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Gret, iawn, a hwyl le, ynddo fe. Nawr, beth arall allai wneud? Wel, nid just yr cymeriad i fi'n gallu animeiddio, dwi hefyd nawr yn gallu animeiddio pob peth arall sydd da fi ar dudalen. Nawr, sa'n credu bod eisiau animeiddio pob peth. Sa'n meddwl bod angen animeiddio'r trwffi, y darian, na'r stadiwm, ond allan ni wneud rhywbeth fel dewis y testyn, Ewro2024. Felly yn y stac heine fan hyn, clicio ar hwnna, Ewro2024. A chi'n gweld lawr y gweilod wedyn, mae'n dweud animeiddio. A mae yna animeiddio teipiadur i gael, sy'n cool. Chi'n gweld, mae'n dod mewn â pob llythyren ar wahân. A allwch chi i ddod mewn â pob llythyren, pob nod ar wahân, neu allwch chi ddod mewn â pob gair, neu pob llinell. No, dim ond un llinell sy'n ar y test yma, felly byddai gair jyst yn dod mewn â Ewro2024. Jyst fel na. Dwi'n hoffi fe dod mewn un llythyren, un nod ar y tro. Iawn? Ar gyfer yr Almaen, fi ffili clicio ar y top achos bod da fi'r tros hein yma, felly defnyddiwch y stac heinau nawr i ddewis yr heinau. Na i ychwanegu animeiddio ar gyfer hwn, a falle ar gyfer hwn dwi'n mynd i rhywbeth fel codi. Ie, dyna ni. Mae'n codi fan ni. Dych chi'n fynd nôl i dechrau nawr te, chwarae hwn.
Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm ar 20 yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Gret. Nawr, beth am y chwaraewyr pêl-droed te? Wel, dewch chi gael mynd dewis yr un cyntaf fan hyn. Allai fi ni animeiddio eto fan hyn nawr, animeiddio. Iawn, a allwch chi gael tymblo i fewn fel hyn, neu troelli fewn fel na, o mae hwnna'n cwl nhw e. Llithro mewn fel na. Felly yna gael hwn troelli mewn fel hyn, ie. A wedyn, felly yna gael y gôl geidwad yn llithro mewn. Animeiddio, llithro. Nawr, chi'n gweld, mae'n llithro ar hyn o bryd o'r chwyth i'r dde. Nawr, os dwi'n clicio ar y botwm gosodiadau fyna, allai newid hwnna bod e'n llithro i'r chwyth. Na fe, fel na. Dych chi'n gael chwarae fe o dechrau to de? Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm... Cool. Beth am ffwti i hun? Pam nag yw yn tymblo i fewn hefyd te? Felly na glicio ar ffwti a animeiddio. A dwi eisiau bod ffwti yn tymblo. Nawr, felly bod fi moyn i ffwti tymblo mewn i'r chwyth. Ie, dyna ni fel na. Nawr, ar hyn o bryd, mae ffwti o flaen y bwca, y golau a'r ser yma. Felly, allan ni fod yn llusgo fe o dan yr heinau yna, fel bod fi'n gweld peth o'r golau yna dros i bennau. Hefyd, allan ni fod yn animeiddio rhain. Mae hwnna'n mynd i fod yn cool. Iawn, felly, yr bwca, yr goleuadau yma, yr smotiau golau yma, animeiddio hwn. A'n hytrach na jyst animeiddio nhw i mewn, beth am ailadrodd rhywbeth? Rhywbeth fel... hwnna, chi'n gweld? Amrantu. O, hwnna'n effeithiol. Fflachio. Falle ddim. Bobio, hwnna chydig yn rhy grif. Crynu. Mynd fel yo-yo. Siglo. Troelli. Dwi'n meddwl oedd yr amrantu na, ydy, mae hwnna'n yn effeithiol. Os mae'r effaith yn ormod, allech chi fod yn lleihau'r dwysedd, a lleihau'r hyd yr ailadrodd, cynyddu hyd yr ailadrodd, na fe, fel bod yn digwydd yn yr afach. Ie, fel na. Nawr, ar gyfer y ser, yr haen ser yma, beth am mynd i animeiddio ar hwnna te, ailadrodd, a bo fi felly mynd am y pylsio, neu'r anadlu yma, ie. Neu hyd yn oed troelli. Ie, a am troelli, a dwi'n mynd i arafu hwnna reit lawr, dod o'r dwysedd yna reit lawr i 1. Ie, na fe, chi'n gweld y ser jyst yn troi yn araf? Gret. Nawr, beth arall allwn ni animeiddio? Wel, allan ni fod yn animeiddio ein banner yr Almaen, allan ni. Clicio'r un cyntaf, yr un D, animeiddio, felly bod hwn yn llithro mewn, neu'n drifftio mewn, fel na, ie. Neu bungee. Drifftio, na fe. Ar un coch wedyn, gallwn hwnna drifftio'r ffordd arall, animeiddio, drifftio, mynd i'r gosodiadau, a dwi eisiau hwn i ddrifftio i'r chwyth. Ar un melyn, mae hwnna'n mynd i ddrifftio i'r dde fel yr un top. Na ni. Nawr, sna chwaraeau hwnna nawr te. Croeso i'r sioe fwyaf ymhel droed Ewrop. 4 tîm ar 20 yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Cool. Right. Nawr yn olaf, allech chi fod yn ychwanegu heinau fideo i hwn hefyd. Felly, draw yn y chwyth, mae dyn ni'r cyfryngau fan hyn, iawn. A yn hytrach yn chwilio lluniau, beth am chwilio fideos, a na i chwilio am rhywbeth fel fireworks. Wastod tân gwyllt yn gysau mewn twrnamentiau chwaraeon. Felly, newch yn siŵr bod chi'n dewis un sy'n o leia'r un mor hir a'ch troslais. Felly, dwi ddim yn siŵr beth yw hyd. Dych chi'n gweld beth yw hyd hwn. Mae'n gweud lawr fan hyn. Chi'n gweld, mae'n gweud, mae'n 11.7 eiliad. Felly, os fydden ni'n dewis hwn sydd yn 9 eiliad, fydde'r tân gwyllt yn stopio cyn diwedd yr animeiddiad. Felly, newch yn siŵr bod ych chi'n sy'n hen ddigon hir.
Felly, rhywbeth fel hyn, rhywbeth fel hyn. Mae rhaid yn gret. Iawn, na i ddod mewn â hwnna ar te. Right, nawr mae hwn yn mynd i fod yn hwyl. Dwi'n mynd i gynyddu maint hwn just i fod ar y top fan hyn, yn yr awyr lan fan hyn. A wedyn dwi'n mynd i ddefnyddio yr dull cyfuno. Chi'n cofio ni'n defnyddio'r dull cyfuno na? Wel, ni'n mynd i ddefnyddio'r dull cyfuno sgrîn. Nawr, dull cyfuno sgrîn, cofiwch, sy'n cadw'r darn golau a cael gwared ar y darn tywyll eich delwedd neu'ch fideo. Right, a nawr, dwi'n mynd i lusgo hwn right nôl i'r cefn. Tu ôl i bopeth. Felly nawr pan i fi'n chwarae'r fideo, mae'r tan gwyllt na mynd i fod yn ffrwydro. Croeso i'r sioe fwyaf ymheldroed Ewrop. Yn y cefndir. Pedwar tîm ar hugain yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Nawr, os mae chydig yn ormod, fi'n credu felly bod yn un i chydig yn ormod, allwch chi wrth gwrs ddewis yr hain na, clicio yn y fe yn y stac heinau, a jyst dod lawr ar anrholoiwedd hefyd, fel bod e ddim yn cymryd gormod o sylw'r chwaraewyr. Dyna ni. Chydig yn ysgafn. Croeso i'r sioe fwyaf ymheldroed Ewrop. Boom. Pedwar tîm ar hugain yn brwydro i weld. Right. Beth yw'r peth ola allwn ni wneud i wneud hwn yn fwy dramatig? Wel, cerddoriaeth gefndirol. Iawn, felly dyma'r cam olaf, cerddoriaeth gefndirol. Dwi'n mynd nôl i'r cyfryngau unwaith to, cyfryngau fan hyn. A chi'n gweld, ni wedi bod yn defnyddio lluniau gyntaf yn y fen. Wedyn, ni wedi bod yn chwilio fideos jyst nawr i gael y tan gwell. Ond nawr dwi'n mynd i fynd i sain. Nawr, dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am rhywbeth fel dramatic. A nawr, allai glicio ar y botwm chwarae drws nesau bob un i glywed. Wps. A pan ych chi'n hapus, o'n i ddim moyn hwnna, os chi backspace, allwch chi glicio. Hwnna'n eitha da. A hefyd, fan hyn, newch yn siŵr bod chi'n dewis rhywbeth sydd yr un mor hir a'ch animeiddio, neu'n hirach. Yeah? So dim os mae'n hirach, ond peidwch yn mynd rhywbeth sy'n fyrrach na'ch troslais chi. Iawn, fi'n licio hwnna, cinematic motivational trailer. Felly, unwaith chi'n hapus dy fe, chi jyst yn clicio ar enw ei hun. A mae hwnna wedi ychwanegu hwnna nawr. Chi'n gweld yr barren glas yma i'r llinell amser. Nawr, mae eisiau chi droi'r volume lawr, achos ar hyn o bryd mae'n dod mewn ar 100%, flat out. Felly dwi'n mynd i ddod lawr a hwnna reit lawr ar rhywbeth fel 10%. Fel bod e ddim yn ribwerus i'n llais i. Nawr dewch ni gael gweld hwnna am y tro la. Croeso i'r sioe fwyaf ymheldroed Ewrop. Pedwar tîm ar hugain yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Iawn, fi'n licio'r gyddoriaeth na, ond oedd e'n araf iawn i ddechrau, ond oedd e. Felly allech chi fod yn tocio y dechrau ffwrdd fel hyn, fel i fi'n neud nawr. Llusgo hwnna nôl. A nawr bydd e'n dechrau... Croeso i'r sioe fwyaf ymheldroed Ewrop. Pedwar tîm ar hugain yn brwydro i weld pwy fydd pencampwyr y cyfandir. Gwych. Wel, allech chi gario ymlaen ychwanegu a roi fwy o syniadau a heinau ar hwnna am byth, fydden ni'n gweud. Chymod, rhyw fflachiadau ole ar y darian ei hun, animeiddio y chwaraewyr tra bod nhw ar y sgrin, nid jyst i animeiddio nhw i fewn, felly bod chi'n animeiddio hefyd yr animeiddio... ble ma fe yma? Yr un canol yma fel hyn, yr ailadrodd. Felly mae pob peth sydd ar y sgrin yn gallu animeiddio i mewn, mae'n gallu ailadrodd ac animeiddio allan. Felly mae llwyth o ddewisiadau gyda chi fyna. A wedyn, fel wnaethon ni gyda'r tan gwyllt, allech chi ddod mewn a mwy o fideos, allech chi gael fideo rhywun yn chwarae pêl-droed a tynnu'r cefndir o hwnna. Iawn, chi'n bod fel ni wedi tynnu'r cefndir gan glicio ar y ci fan hyn. Chi'n gallu gwneud hynny gyda fideos. Iawn, felly allech chi gael chwaraewyr pêl-droed o'r fideos fan hyn. Soccer fan hyn, iawn. Allech chi fod yn dod mewn a rhywbeth cool
fel hyn. Cofe fyna. Iawn. A wedyn allech chi glicio tynnu'r cefndir. Nawr, mae tynnu cefndir o fideo yn gallu cymryd spel fach. Iawn. Ond mae fe'n rhoi effaith cŵl iawn. Unwaith chi'n neud hynny, gewch chi'r fideo I hun. Ond allech chi dal wedyn defnyddio pethau fel dyma ni. Right, gynnych chi gweld y fideo yma nawr. Le ni yma. O, mae wedi cadw'r smotyn gwyn. Arbrofwch gyda fe, ffrindiau. Iawn. Rhywbeth fel hyn bydde hwnna'n gweithio well. Ond chi ddefnyddio dulliau cyfuno a tynnu'r anrholoedd I lawr gyda y fideos yma hefyd. Right, beth am rannu hwn te? Wel, cofiwch nawr bod y prosiect yma'n cynnwys 2 ddarn o waith. Mae ydych chi eich poster, ond wedyn wrth glicio ymlaen, mae ydych chi'ch animeiddiad. Nawr, allwch chi lwytho'r animeiddiad I lawr fel MP4, MP4, fideo. Just y dudalen yma sydd wedi dewis, chi'n gweld? Neu os chi wedi moyn mynd nôl y dudalen gyntaf, allwch chi lawr lwytho fe fel PDF neu PNG, os chi moyn argraffu nhw. Ond allwch chi hefyd fod yn rannu eich prosiect, clicio rannu, fan hyn, a cyhoeddi'r we. A chi'n gweld fan hyn, mae dewis ydych chi wedi gyhoeddi naill ai 1 neu'r 2 dudalen, cyhoeddi'r ddolen. Pobl sy'n clicio hwnna wedyn, bydd nhw'n gallu gweld eich poster chi'n gyntaf, clicio draw, a gwylio'ch fideo chi, clywed eich troslais chi, ac yn y blaen fel yna. Ffordd gret o rannu'r gwaith I chi wedi bod yn neud. Right bobl, I ni muned dros amser. A ni wedi cael helo wrth Ysgol Bro Cernyw. Siwmai, siwr I chi? Sori, weles I ddim yr helo fach na. O, dim ond nawr chi'n rhoi fe. 2 funud yn ôl, dim rhy wael. Siwr I chi Bro Cernyw, diolch am ymuno gyda'r sesiwn. Helo I chi. Right, nawr ni wedi dod I ben. Wel, a fi wedi cael llwyth o hwyl heddi. Sa'n mor beth I chi, fi wedi cael llwyth o hwyl. Da iawn chi, pwy gath e? Ysgol Bro Teifi. Da iawn chi am gael blwyddyn y Cris yn gywir. 1982. Cris Warebant Cymru yw hwn. Cofiwch athrawon I gyfrestru gyfer sesiynau eraill sydd gyda ni rhwng nawr a'r haf. Tagiwch fi mewn os I chi'n postio unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol. Fi'n dwlu gweld y gwaith chi wedi bod yn gwneud yn y dosbarth. Joiwch gweddill y tymor os nag I chi'n dod I un o'r sesiynau. Wel, wrth gwrs bod chi'n mynd I ddod I un o'r sesiynau eraill. Wrth gwrs bod chi yn. Beth fi'n siarad am ydy. Diolch yn fawr I chi am ymuno a joiwch gweddill i'r wythnos a welai chi cyn bo hir ar sesiwn arall. Hwyl fawr y tro, hwyl fawr.